ta aniu kaguayna rui thuanc ku the. Kalam thu sei kaluan suina kathumh Summer Bible Camp kahowmei khou rui thau lana, sei nganvmei nunc khou nang rui zaylou laengloumei puang khou rui nthuihna manimna takailoumei hei Poubauhmei Ravguangc pang khou rui the. Ina ram nga tau Bible Camp lung khou kapi kaga swna bammei, khatni oja nunc, khatni group tuang leader pam, khatni student azu kaguay rui na khou dinclou cham kailouna, nang tuang gaychamv tei, memory verse azu kaguay tei tiiloumei tei, amu katuang maengc a panty khou, neih khat neih khat khou bu ku diu khang, Poubauhmei Ravguangc, guang ta nimei tuang kaluan suina padeih, guang nimei tuang tingkum ni, guang ta padeih kummei tuang meic lun kaguay hei, sangdai thau guay lana, ningting khou ni, pumluan khou ni, bumaengh khou ni daic thaumei nac nunc sw bam diu khang, Poubauhmei tuang zauzian ta rui nkhavlou tan tan bam diu khang nai pi tuang the. Ina ram tau aniu tuang oja nunc pang, Bible Camp tuang oja nunc pang, kumna ti kapang gayna nai e, kasing gayna nai e, mi kaguay rui ryanra lana ta makmei zu kaguay, khatni ntingna ta makmei kazu kaguay khou ni, Poubauhmei Ravguangc nang tuang suaihiam daihmei ta rui na, kaniw tuang kakhun kaguay khou, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui lamluailouna, kaniw duan gay man gaymei laa tow diu khang, zei gay pum gaymei laa tow diu khang, Bumaengh kaluan thau tan tanna bammei kakhun nunc pang sw diu khang, khalou twna nai pi tuang the. Heikumna Bible Camp sei khamei khou swna, maansei kaguay na rui puipu, akhatni nac nunc towna azu kaguay rui, akhatni aniu tuang chief guest azu kaguay rui, guang dinglouna bammei tuang lulung kaguay khou ni, Poubauhmei Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei rui, akhatni nang tuang suaihiam rui, nsu nzaengmei ta maansei kaguay na khou, panty lengsing naimei sw di tho twna, aniu Kaipouc Jisu Khrista nthanmei zanc khou thuanc kuna hei nai pi tuang the. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan na rui. Hei Christian nunc